Matthew kapi kasang 28. Ringkhalui. Ara Sabbath zimikshowui thili haptawui khare thang zingthan lam Magdalawui Mary eina Mary akhapava china chikhur chi yangkida vāi. Kala yanglu, kashuirak eina neina panglāk eina khanukuwa. Kala Prohowui kazingrao akhana kazingramwui eina tālaga lungsham chi khalanghailaga chiwui atungli pama. Awui zakmai chi rikhan khangashei thai, kala awui kashan kachon chi horam kacher thai. Chieina khamayonbing chi ngacheena haida kathiri ri haowa, kala kathi thāhaowa. Kha kazingrao china shanao khani chili hānga, mangacheealu, khikhala chila nathumna krush tungli shaothat kahaiya Jishuli kaphāna kaji ina thei. A hili maleimana, khikhala chila ana hāngkahai athishurda ava ringshok haira. Ali chipet kahai pam hi rāyanglu. Chieina thaklāk eina vāda awui sākhangathabingli ahānglu, a kathiwui eina ringshok haira, kala ana nathumli rida Galileeli vāura. Nathumna ali chili theira. Ina nathumli hāngkahai chi phaningunglu. Chieina anina khangacheela thā, khamathānla thāda chikhur pamwui eina katot sisi thuihaowa, kala sākhangathabingli ngasamvā haowa. Kashuirak eina Jishuna anili samngarokta, nanili chingri hairanu da hānga. Anina vālaga awui pheili singda ali khoruma. Jishuna anili hānga, mangacheealu, vālaga ichinā ngarāli Galileeli tākhavai hānglu, kala apam chili athumna ili theira. Shanao khani china shongfali zatlakha, chikhur khamayonna shipai kaikhana keinungli vālaga pāngmon akhokabingli shokkahai saikora chi hāngchithei. Pāngmon akhokabingna ararnaobingli ngasoda kaziplaga ngasanrum kahaiwui thili athumna shipaibingli lupā 10 mida hānga, hithāda hānglu, ithum piphup eina leilakha awui sākhangathabingna rālaga awui angun rāli thuihaowa. Kala governor na shāakha nathum mayonmana da ithumna nathumwui vang phayat mihaora, kala chiwui vang nathumna malung ringkhavai khikha maleimana. Chieina athumna lupā chi khuilaga athumli hāngchithei kahai chithāda sāi. Chiwui vang eina aja rāshungda Jihudibingwui ngachaili khararchan hi ngachānda lei. Jishuna sākhangathabingli rākachithei. Sākhangatha 11 china Jishuna vālu da hāngkahai Galileewui phungrei chili vāi. Athumna ali kathei tharan athumna ali khoruma, kha kaikhana ning mawonga. Kala Jishuna athumli vānganaimeida hānga, kazingram eina okathuili khalei pangshap saikora ili mihaira. Chiwui vang eina nathumna vāda miyur saikorali iwui sākhangatha sāngasaklu. Athumli Avā kala Anaomayara kala Manglā Katharawui ming singda rahikmilu. Kala ina nathumli kaso kahai saikora chi mayonkhavai athumli tamchitheilu. Kala mithot khangachang eina tangda ina nathumli ngasomi chingra.